Yun. Pandaw tayo. Daming tilapia oh. Eh, laki. Tumalon. Ah, grabe yung tilapia eh. Namulaklak. Kaya tumatalo yung mga bangus. Kasi yung daming tilapia. Namulaklak yung tilapia oh. Ah, namulaklak eh. Kaya pala tumatalon sila. Bulan-bulan. Mapupuno yan ng ano. Puno yan ng tilapia hanggang mamaya. Kunin mo yan. Mamaya na. Tingin lang tayo ng pang-ihaw muna. Dami oh. Dami palang huli. For tilapia. Sarap pa naman yung native pang paksiw. Dami oh. Kala ko bangus. Kala ko bangus. Ano ka makawala pa? Hawakan mo sa bibig. Sa bibig. Daming ano, tilapia. Oh! Wow. Matras. Matras yung bangus. Yung tatalunan no. Kikita nila yung ano, yung mga isda eh. Dapat yan matanggal ng tilapia. Daming tilapia oh. Dami talagang tilapia oh. Kita nila yung isda eh. Banak ulit. Ayun. Banak. Daming banak no. Banak. Banak din oh. Ay, nakawala. Wala pa. Buhay pa eh. Ano yun? Banak din? Banak. Banak. Puro banak. Naglagyan. Dami, puro banak tsaka ano, tilapia. Dapat tayong pansugba na bangus. Kaldo. Inuhuli natin.